tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Täna siin teen teile ladumise, kus vaatame, millele te praegusel hetkel kõige enam tähelepanu võiksite pöörata. Ja teen selle kahe grupi näol ja te saate siin ise oma valiku teha. Ja kui te siia olete sattunud või seda videot vaatate, siis päris kindlasti on siin mingi sõnum teile, milles on mingit laadi äratundmine. Kui teie mõistus võtkib ja ei taha seda omaks võtta, siis teie keha tunneb kindlasti selle ära. Keha tunneb alati tõe ära. Aga mõistus tahab kõike lahterdada ja igale poole nagu mõista ja teada ja ta on väga piiratud tegelikkuses. Mis tähendab muidugi seda, et need, kes mõistuses on, ei ole mitte kuidagi halvemad ega mitte kellegist, seepärast et kõik on nii, nagu on. Aga kes soovivad nagu siis kõrgemale tasandile jõuda või armastustasandit tajuda või tunda oma kehas olekuna, siis neil on see võimalus tegelikult sinna suunas liikuda. Ja ega ma ei mäletagi, mida ma praegu teile rääkisin. täiesti null on praegusel hetkel. Ja lähen edasi siit siis sellega, et ju siis peab nii olema. Lähen edasi siit sellega, et tegemist on üldise kaardiladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi see tõde olla. Ja nüüd tuli meelde, mida ma rääkisin. Täiesti auto vahepeal. Mis on päris omamoodi tunne, sellepärast et sa liigud või sa räägid nagu seda, mis sinust tuleb ja sa ei mõtle. Võib-olla natuke vahepeal mõtled, aga siis jälle on järsku puhas leht. Et sa nagu, et ma räägin nagu sellisel viisil, et ma ei mõtle, mida ma teile ütlen, vaid tunnetuse pealt, et mis tuleb, seda ma ütlen teile. Ja ilmselt see on kõige õigem. Ja see on üldine kaardiladumine, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda. Kui teil on soov personaalse kaardiradumise järgi, siis võite mulle alati kirjutada. Ja minu poolt on ka kättesaadavaks tehtud see, et teil on võimalik oma emotsioone hakata puhastama ja detailselt ja selgeks teha, mis on üldse emotsioon, kus need pärinevad, kus need tulevad, kuidas me need unustame enda kehasse nagu kinni kokku pakime ja miks me neid siis praegusel hetkel enam ei tunne. Kuni selleni välja, et me õpime neid tundma uuesti, tuletame meelde, sest et tegelikult see on meie loomulik osa ja mis hiljem siis hakkab avalduma või teie elus nii-öelda automaatselt, eks ju. Et ta on nagu iseeneslik, seepärast et te nagu vabastate kogu aeg endast neid kihte ja emotsioone, siis teie keha liigub nagu lõõgastunud seisundisse. Ja vastavalt siis olukorrale, kas tulevad need emotsioonid nii-öelda, mis teie sees on kokku pakituna, väljastpoolt trigerdatud olukorrast, inimeste või olukordade näol või teie enda mõte hakkab neid lahti mõtestama ja üles teie enda emotsioone siis üles tooma sealt alateadvusest, hakkab neid lahti mõtestama, teie enda emotsioone. Et vahest ongi niimoodi, et ei puutu mitte millegiga kokku, lähete näiteks õhtul magama ja tekib järsult mingisugune mõte teile pähe ja see viib teid
energeetiliselt kehatasandil te tunnete ju seda ärevust või pinget teie kehas, mis kasvab ja kasvab, kuigi teil pole mitte midagi juhtunud otseselt, vaid teie mõte on nagu toonud selle emotsiooni pinnale ja ta hakkab seda lahti tõlkima sulle, aga siis sina ärritud ja või tunned seda pinget ja sa ei taha seda tunda, sa tahad ära seda lükata endast ja surud selle uuesti alla tagasi. Et sa ei võta seda vastu ja sa ei tunne seda, ei koge seda läbi. Et ka see võimalus on, et ma teen selle nagu väga puust ja punaseks selgeks, kus need emotsioonid tulevad ja kuidas me need ära unustame ja kuidas me neid hakkame uuesti tundma ja kuidas see saab siis üks osa meie elust, üheks meie elu osaks, et me hingame seda, hingame sisse ja hingame välja ja kõik juba toimub. Aga loomulikult algul nagu võtab see aega, praktiseerimist, tunnetamist ja kellel tuleb kiiremini, kellel võib-olla natuke aeglasemalt, sellele ei tasu hinnangut anda, sellepärast et see on täiesti okei. Kõik ei ole ühesugused. Aga ta aitab teie elus kindlasti jõuda lähemale teie iseenda olemusele, mitte kuskile areneda ega teadlikumaks ja targemaks saada. Teadlikumaks niikuinii saate, jah, teadlikumaks te saate ja targemaks võib-olla ka, aga te ei arene mitte kuskile, seepärast et teis on kõik olemas. Lihtsalt need emotsioonid ja varjud, mis varjutavad teie puhast olemust, need takistavad teil tunda päriselt seda, mida te tegelikult tunnete, sest te olete armastus tegelikult. Aga väga tihti siis inimesed otsivad hoopis seda armastust väljapoolt. Ja tegelikult kõik taandubki võib-olla sellele, et inimesed otsivadki armastust. Isegi kõige mentaalsemad ja isegi kõige praktilisemad inimesed tegelikult oma sisimas otsivad seda turvalisust, kodutunnet ja armastust. Aga nad isegi ei tea, mida nad otsivad. Nad lihtsalt rapsivad siia-sinna, et lootuses, et miski täidab nende hinge. Kes siis otsib väljapoolt armastust, kes siis otsib turvatunnet rahast, karjäärist, turvalisest kodust, keskkonnast, mis iganes. Tegelikult mitte miski ei pea püsiv olema, lihtsalt armastuse oleku järgi nad nagu justkui suunduvad enesele teadmatult. Aga see on nende nagu loomus tegelikkuses, tuumik. Nii, ja kellel on soov siis enda emotsioonidega tegeleda, siis ütleme siis, et tegeleda, emotsioone vabastada, siis võite ka minuga siis ühendust võtta. Aga alustame siit siis esimese grupiga, kes valis esimese grupi. Ja mul on siis välja võetud juba sellised kaardid, kolm tarokaarti, ülempreester, karikate 3 ja mõõdukus. Ehk siis siin tuleks tähelepanu pöörata võib-olla oma uskumuste süsteemile, väärtustele ja ka võib-olla sellistele vaimsemale avardumisele. Võib-olla ongi sul hetkel vaja otsida justkui seda juhendamist või kelle kaudu siis võib-olla seda selgust saada, et mõni mentor või teadja, kes on juba kaugemale jõudnud, et teid nagu aidata edasi liikuda mingisugusest võib-olla paigalseisust. Või midagi, mis teil nagu ei tööta või ei toimi. Kuskil, kus te olete võib-olla varjus veel. Või need varjunäod tulevad igal juhul, igal inimesel on varjud. Et kui ma räägin siin nendest prostituudi varjust, saboteerija varjust, lapse varjust ja ohvri varjust, siis need variarhetüübid on igal inimesel. Pole olemas ühtegi inimest, kellel neid ei eksisteeriks. Ja nende arhetüübide alla liigitub väga palju käitumismustrid ja need alateadlikud, need hirmud ja varjud ja lood. Et nad võib-olla aitavad natuke lahti mõtestada, mis sinu sees toimub.
et ja hakata energeetiliselt märkama, kus sa oled näiteks lapse varjus või kus sa oled prostituudi varjus või kus sa ennast saboteerid väga palju või kus sa oled ohvri varju langenud. Et see aitab nagu teil väga palju aru saada või mõista, kus te praegusel hetkel olete. Ja sealt on lihtsam võib-olla siis välja tulla või teadvustada seda, et mitte sinna ära uppuda. Aga võib-olla võib ka siin olla see, et sul on võib-olla vaja vajadus ümber hinnata senised eluviisid. Ja liikumine on päris kindlasti sul siin olemas ja alkeemia ka, et sul on nagu vaja võib-olla jah, tõesti pöörata tähelepanu mingitele uskumustele, väärtustele, mille järgi sa oled varasemalt elanud, mis sind enam edasi ei kanna. Vaimsele avardumisele just nimelt. Tuua paradiis maa peale, ütleme siis niimoodi. Et aga inimmeelega te ei suuda seda mitte kunagi teha. Egomeelega, meelega me ei suuda seda teha siin duaalses maailmas, 3D füüsilises reaalsuses. Me tajume ainult 5 meelega ja mitte midagi rohkemat ei ole meie jaoks olemaski, sest meie keha on tihke, me tajume seda sellise tihkena, raskena. Meie keha on täis emotsioone ja laenguid, mis siis ei aita meid kuidagimoodi, meil ei aita kuidagimoodi seda paradiisi maale peale tuua, seepärast et meie uskumused takistavad neid, meie varjud takistavad meid. Ja siin võib teie teadvus liikuda praegu ka sügavamasse vastuvõtmisse. Ehk siis te liigute nagu sellisesse ärkamisfaasi. Et siin oleks nagu võib-olla see mõttekäik teile, et mäleta, kes sa oled. Ja sügaval sisimas sa tead, kes sa oled, aga need emotsionaalsed kihid siis hoiavad meid selle duaalsuse lõksus. Sa võiksid pöörata rohkem tähelepanu rõõmudele, kergusele, lihtsusele. Et see on nagu ka väga suur võti elu rohkem nautida. Et nautida ja liikuda ja mitte masetseda nii palju võib-olla. Sest rõõm on teadvuse loomulik seisund, kui see siis pole just ego poolt piiratud. Ja võib-olla ka tasakaal ja kannatlikkus on võtmesõnad sulle siin praegu, et sul on vaja leida selline kuldne kesktee ja keskenduda hetkel rohkem rahulikkusele, tasakaalukusele, mitte kuskile kiirustades. Et siis saab hakata ka see duaalsus lahustuma. Ja see on juba selline suurem, sügavam sisemine transformatsioon või transformatsiooni teekond, kus siis teadvus sulatab nagu justkui need vastandlikud aspektid, et jõuda tagasi tervikusse. Ja see seisund juba toob kaasa sügavama rahu ja kohalolu. Aga pööra kindlasti tähelepanu sellele, kas sa oled siis nagu liikumas edasi kuidagi või kui sa tunned, et sa seisad paigal ja mingisugust liikumist ei ole, siis mis sind takistab nagu, et avarda oma silmaringi ja vahet ei ole, kas ta on siis hetkel vaimselt või füüsiliselt, aga teadvusta ka seda, et teadvus ei püsi staatiline. Sest see on nagu pidevas liikumises, avardumises. Ja sa liigud ühest sagedusest teise, sa võngud kogu aeg. Mitte miski pole nagu
paigal. ja see võib väljenduda siis tõusu või nihkena, kus vana siis lahustub ja uus kujuneb. aga seda siis veel nähtamatul tasandil. aga keskendusin võib-olla armastusele. see võib olla siis romantiline suhe, aga ka armastus iseenda või elu vastu. et ma näen pigem siis seda, et eelkõige võiks keskenduda siis armastusele iseenda või elu vastu. et kui armastuses on küsimused tekkinud, siis nüüd on aeg neile otsa vaadata kindlasti. ja ka siis vajadusel puhastada või siis alkeemiat kasutada. tegelikult ongi armastus meie puhas seisund. armastus on teadvuse puhas seisund ja meie oleme teadvus. mitte see inimavantaar ainult. inimavantaar on meie üks väiksemaid osasid siin. ta on meie osa, aga ta on üks väike täpike. ja armastus on teadvuse puhas seisund, mille kaudu kogu loodud eksisteeribki. kõige olemus on armastus tegelikult ja see ühendus on alati sinus olemas. sinus ta on olemas, aga me lihtsalt ei näe seda. kuniks siis me hakkame neid kihte langetama endast. ja praegu ongi hea aeg sul pöörata tähelepanu suhetele, nii võib-olla ka sõpradele kui armastuselus, ja märgata seal neid uskumusi, märgata, mida on vaja puhastada ja vabastada, ja märgata, kellega võib-olla suhelda. sest tegelikult see rõõm ja avardumine on ka väga, väga hea teistega jagada seda. leia see sisemine tasakaal ning vaata, kas sa suudad järgida oma väärtusi ja uskumusi ausalt vaadata neile otsa. sest et liikumine, areng ja avatus uutele kogemustele on samuti võtmeteemad siin. ja mõnedel teist on praegu päris kindlasti liikumas teie teadvuse ühest sagedusest teise läbi siis sellise transformatsiooni, läbi tasakaalustumise ja taasühinemise ja armastuse seisundiga. ja see teekond on nagu mäletamisse ja joondumisse ja sulandumisse. kaugel sellest nii-öelda inimeseks olemise narratiivist. Keegi kindlasti on siin teekonnal sinna. Ja siin on veel varjuteis, mis võib kõvasti esile tulla, mis tuleb puhasta siis, ehk siis lapsevari valetab, et saada oma tahtmist, on siis lapsevari. Ja seda te ei pruugi teadlikult teha, aga teil võib olla siin praegusel hetkel tugevalt see esil või aeg-ajalt esile tulla. Ja lapsevari on see, kes ei usu, et ta saab otse ja ehedalt oma soove väljendada. Ta ei tunne, et ta on väärt saama seda, mida ta tahab. Ta ei usu, et tõde ei ole turvaline, mistõttu peab looma siis moonutusi, et ellu jääda. Ja siinkohal ma pean mainima ära seda, et see on alateadlik. Te ei pruugi seda näha ise ja te ei pruugi sellest aru saada, et pealtnäha võib-olla te kuulete, et mida ma räägin, et ma mõtlen ju, et ei, ma ei ole valelik, ma ei valeta. Ma ei valeta, et saada oma tahtmist ja ma ei ole mingisuguses lapsevarjus, siis tegelikult see on teie alateadvuses, mida te ei näe. Ja ma võin siit väga lihtsa näite teile välja tuua, et
Ka minul oli vahepeal ühes eluaspektis selline enda väljendamises oli väga suur lapsevari üleval ja ma ei saanud sellest aastakümneid aru võib-olla, kuniks ma siis jõudsin selle puhastuseni ja oma emotsioonide vabastamiseni, kus tuli välja, kus ma mõistsin, et mul oli nii ebamugav teistele öelda midagi, mida ma tahtsin öelda ja mul tekkis nii tohutu ärevus ja ma kas põgenesin või väga suure värina saatel siis võib-olla andsin teada. Ma läksin nii endast välja ja mu keha reageeris sellele absoluutselt sellisel viisil, et ta nagu vibreeris nagu tuule käes see haavaleht, eks ju. Ja ma tundsin seda vibreerimist oma kehas, kui mul tekkis ärevus midagi öelda või oma arvamust välja öelda või kui tekkisid kuskil mingisugused ütlemised, et siis ma kogu aeg põgenesin nende ütlemiste eest ja mulle ei meeldinud kunagi konfliktid, ma tundsin ennast väga häirituna konfliktide keskel ja ma ei julgenud kunagi oma arvamust välja öelda ja see oli minu jaoks väga väljakutsuv ja raske. Kuniks ma siis hakkasin ennast puhastama ja ma mõistsin, ma tundsin seda aina enam ja enam nagu, et miks ma muutun nii ärevaks, kui ma tahan ennast nagu väljendada siiralt ja autentselt ja öelda seda, mida mina arvan. Ja mitte üldse pahatahtlikult ega teist maha tehes või halvustades või ennast kuidagi kõrgemale positsioonile tõsta, vaid lihtsalt oma arvamus, oma seisukoht öelda oma vaatenurgast, oma vaatevinklist välja öelda. Et kuidas mina tunnen või kuidas mina arvan asjast, et kui ta on nagu otseselt minuga seotud. Kui ta ei ole otseselt minuga seotud, siis ma üldiselt ei tee välja või ei pööra tähelepanu või lasen siis endast läbi lihtsalt selle info, sest et igale poole ei ole vaja ka oma arvamust avaldada, aga just nimelt, et ma märkasin endas, et ma hakkasin märkama, et ma tundsin kogu aeg seda ärevust, kui ma tahtsin ennast väljendada puhtalt ja ausalt ja siiralt. Ja siis muidugi ma puhastasin seda kogu aeg, puhastasin ja ka analüüsisin, et see analüüs on teinekord hea, et see nagu mõte analüüsib või mõte nagu tõlgibki lahti sinu emotsiooni, aga kui sa nagu analüüsid sellisel viisil ja küsid enda käest küsimusi, et mida see tahab öelda, miks ma ei suuda seda öelda, miks ma ei suuda toda öelda, mis mul viga on ja või nagu küsida endalt nagu sügavamaid küsimusi, kaevuda endast sügavamalt, et aru saada, et mis sul viga on, miks sul tekib ärevus, kui sa tahad ennast väljendada. Mitte pahatahtlikult, vaid ausalt ja siiralt öelda välja seda, mida sina mõtled. Või et manipuleerid kellegiga või et midagi, et enda tahtmist saada. Mitte see ei olnud eesmärk, lihtsalt sa tahtsid ennast väljendada sellisel viisil, aga see ärevus tekkis ja sul oli seda nii raske teha. See on nagu sein tuleb ette, see on absurd, et mõni mõtleb küll, et aga mis see siis ära ei ole, et mis sul siis viga on, et ütle välja ja ongi kõik. Aga igal inimesel on oma varjuküljed, millest ta ei suuda nagu läbi minna. Igal inimesel on oma hirmud, millest ta ei suuda läbi minna, kui ta ei ole teadlik ega märka neid ja ei teadvusta neid, siis minul võib-olla see oli hirm ennast väljendada autentselt ja siiralt, hoolimata sellest, mis sealt vastust tuleb või mida ta mõtleb minust. Mul oli tohutu hirm, et mida ta nüüd mõtleb või mis sealt vastu tuleb. Ja lõpuks ma sain aru, küsides neid küsimusi ja vaadates enda sisse sügavamalt, ma sain aru, et ma kartsin karistust. Ma olen seda veel varem siin rääkinud nendes ladumistes, aga ma kartsin karistust ja see oli minu lapsevari. Alateadlik vari, millest ma ei olnud ise teadlik, aga kogu aeg tuli sein ette, kui ma tahtsin siiralt ja avatult ennast väljendada. Ma kartsin väljapoolt tulevat karistust. Kuni ma siis selle läbi nägin ja puhastasin
ja see oli kadunud. Nüüdseks mul on ükstapuha, mida teised inimesed minust arvavad või ütlevad sellisel viisil, et nagu ma siingi väljendan ennast puhtalt, autentselt ja siiralt. Ma ei mõtle selle peale, et mida teised võiksid minust mõelda nüüd. Ma ei pruugigi kõigiga resoneeruda, aga ja kõigiga klappida, see on võimatu. Ja sellel polegi tähtsust, ma ei anna enda energiat sellele, et kas ma siis meeldin kogu inimkonnale või meeldin ainult vähestele. Et sellel ei olegi üldse tähtsust, vaid ma saan väljendada ennast siiralt ja puhtalt, autentsel viisil. Et ma ei karda sealt mingisugust reaktsiooni või et mis sealt väljast nüüd tulema hakkab. Et see on selles suhtes absurd, eks ju. Ja kui ma seda läbi nägin, siis see oli ka absurdne, see oli väga absurdne, aga see kukkus kolinal kokku. Nii et mul ei ole hirm enam väljendada ennast ega öelda enda arvamust. Ja võib-olla kui vahepeal nagu see nagu tahab see muster nagu võib-olla ta tuleb veel kontrollib sind, et kas sa ikka tulid sealt läbi ja ega sa ei taha sinna mustrisse tagasi minna, siis ta tuleb nagu kontrollib ja siis sa nagu oled teadlik sellest, et kui ta tuleb ja koputab su uksele või vaikselt ligi hiilib, oled teadlik sellest, ahaa, näed, siin mul tekkis jälle selline väike kõhklus. Loomulikult mul ongi ükskõik, mida teised minust arvavad. Tuletad endale meelde, et ei, ma ei lasku sellesse tagasi. Ma olen armastaja, ma armastan iseennast niivõrd palju, et ma ei karda väljendada oma tõde. Oma tõde, meil kõigil on oma tõde. Aga ta võib vahepeal tulla jah, ja nagu natukene proovile sind panna, et kas sa nüüd ikka jääd endale kindlaks ja sa teadvustad seda ja sa juba teadvustad. Sa oled ju teadvus, sa ju näed, mida ego püüab sulle nagu siis nagu seda nina alla heita või visata, et kas sa lähed selle õnge otsa või nagu kala püüdes, et kas see kala tuleb sinna õnge otsa või ei tule. Et kas sa siis nüüd otsustasid ikkagist, kas sa siis nüüd astusid selle sammu või selle piirdest läbi, mis sind tagasi hoidis ja sa enam sinna ei lasku. Et niimoodi nendest mustritest ka läbi astutakse väga tihti. On võimalik nendest astuda läbi, et sa käitud teisiti, sa näed oma mustrit selgelt ja see juba siis võib-olla hakkab lahustuma. Ja kui võib tekkida ka see, et sa pead sealt õhkõrnast seinast läbi minema, mis on nagu sein, aga tegelikult ei ole mingit seina, aga see illusoorne sein on seal nagu justkui. Sul on nii tohutult ebamugav, aga sa pead nagu sealt astuma läbi, et see muutus toimuks. Ja see nagu puhastamine muidugi ka aitab väga palju kaasa, eks ju. Et mida vähem jõudu me enda peal kasutame, seda parem on, aga et puhastada ennast ka nendest. Et see on oluline. Et jaa, see valetab, et saada oma tahtmist, see ei ole pahatahtlikkus, vaid selline kaitsereaktsioon, mis on tekkinud teil siis, kuna sisemine uskumus on, mina sellisena nagu olen, ei saa, tekib vajadus võib-olla manipuleerida olukordi, et saada soovitut. Ja see ongi alateadlik, endalegi teadmata. Ja kui sa suudad lubada endal olla aus ja samal ajal armastav, toimub selline alkeemia, nii nagu ma juba rääkisin, eks ju. Sul ei ole vaja teeselda, moonutada ega sobituda. Tõeline armastus ei nõua valet. Ja kui sa hakkad nagu sobituma, siin võivad minul võis veel see vari nagu põimuda nii-öelda prostituudi varjuga, et ma kartsin hüljatust, sellepärast ma kartsin väljendada ennast autentselt ja puhtalt.
siiralt, sest ma kartsin ka, seal oli see prostituudivari ka omakorda, kus ma kartsin hüljatust, et kui ma ütlen nüüd midagi välja, siis mind karistatakse ja visatakse hõimust välja ja ma suren. ma olen hüljatud, mind keegi ei taha. et kui sinna sügavamale vaadata niimoodi, kui inimesed tahavad oma energiat tegelikult päriselt tundma õppida, siis tuleb vaadata sügavamale. kui me tahame pealispindset elu elada, siis on see kõigi enda vaba valik, aga mina tahan liikuda kindlasti siiruse, puhtuse, autentsuse ja armastuse suunas. Ja seda ma teile siin ka enam jaolt edasi ka annan. Seda, mida ma ise olen ja kuhuspoole ma samm-sammult iga päev suundun ja millele ma pühendun, et jõuda päev-päevalt oma tõelise olemuse suunas, tõelise olemusele lähemale. et ma olen juba seda kogeda saanud, ma tean, mis tunne see on, seega ma ei heitu selle ees. ma olen sinna juba kukkunud. Ja sul ei olegi siis vaja teeselda ja moonutada ega sobituda. tõeline armastus ei nõua valet, eks, nagu ma ütlesin. ja lapsevari ongi siis selline moonutatud loomine läbi puudusteadvuse. et lapsevari asub alateadvuses, nii nagu siis te teate, kus sa oled võtnud siis selle illusiooni, et tõe moonutamine või rollide mängimine on vajalik, kas siis armastuse, tähelepanu või turvalisuse saamiseks. ja see tuleneb siis lapselikust seisundist, kus tingimusteta armastus pole olnud siis kogemuslikult kättesaadav, mistõttu on tekkinud uskumus, et tuleb olla siis keegi teine või manipuleerida tõde, et ellu jääda või võita ka armastust. ja see ei ole lihtsalt käitumine, vaid see on energia, mis on jäänud kinni ja see on ellujäämisstrateegia. et see on moonutatud, sellepärast et tõde ei ole olnud turvaline väljendada ja sa tunned võib-olla seda väärtuslikkuse tunnet ainult siis, kui sa saad oma tahtmise ja saad selle ainult siis, kui valetad, manipuleerid reaalsust. siin on vajadus võimu ja kontrolli järel, kus te tunnete alateadlikult, et te peate maailma ära rääkima, et end kaitsta või kindlustada soovitud tulemust. ja see on kaitsemehhanism, mis on loodud siis, kui on autentne mina ei ole aktsepteeritud või siis seda ei ole turvaline väljendada. et see lapsevari on jäänud uskuma, et ma ei saa olla aus, sest mu tõde ei täitnud teiste ootuseid. seega ma moonutan tõde, et juhtida olukorda enda kasuks siis, ütleme siis nii, eks ju. ja kui seda nagu sügavamalt vaadata sellisel viisil. aga teadvustada, siin on oluline teadvustada siis praegusel hetkel, et liikuda siis sellise sisemise tõe ja eheduse poole. ja vari saab alles siis integreeritud, kui sa näed teda, võtad vastu ta ja te ei mõista teda hukka, vaid
aktsepteerite teda. See on ka teie üks osa. sa ei pea valetama, et olla armastatud. armastus on tingimusteta. kõik, mis sa oled. ka see haavatav lapsevari, mis sinus peitub, on armastuse vääriline. ja kui loomine sünnib aususes, edasiliikumine aususes, usalduses, usaldad seda protsessi ja seda elukulgu ja ei püüa seda kontrollida, siis sa hakkad nägema endas muutuseid päris kindlasti. ja nii on grupp number 1. minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. tere siis grupp number 2, kes valis siis selle kaardipaki või kaardi või gruppi või kaardipaki. jah, et siin siis millele te võiksite siis tähelepanu pöörata praegusel hetkel on see, et pöörake tähelepanu siis sellise sisemisele liikumisele, üleminekule. Seepärast, et ma näen siin, et siin nagu mingisugused vanad mustrid või paradigmad või mingisugused olukorrad jäetakse selja taha ja liigutakse nagu rahulikumatesse vetesse. Ja siin toimub selline üleminek vanalt sageduselt uuele sagedusele. Ja siin võib olla sellist füüsilist liikumist, aga ta ei pruugi olla füüsiline liikumine, vaid energeetiline, ütleme siis niimoodi. Et praegusel hetkel ma näen, et siin on soovituslik võib-olla pöörata tähelepanu sellele, et eemalduda sellest, mis teid enam ei teeni. Kas need on vanad mõttemustrid, konfliktid, illusioonid. Ja see liikumine ei vaja üldse jõudu, vaid lubamist, et luba sellel juhtuda. Luba sellel juhtuda, luba endal lahkuda sellest, mis on mis on nagu teinud su sisemuse rahutuks justkui. Isegi kui sa praegu veel ei näe täpset sihti ees või tulemust, sa ei peagi nägema, seepärast, et see on kontrollivajadus, egopoolne siis jälle. Aga tea, et sind ootavad paremad ajad ees. Ja sa liigud nagu selle teekonnal liigud justkui sellise teadvuse joondumusele, kõrgema tõe ja aususe sagedusele. Et see, mida sa oma olekuga välja annad, seda see 3D füüsiline maailm siis nii-öelda sulle ka näitab. Et see 3D füüsiline maailm, kus sa praegu silmadega näed, tajud, tunned, kuuled seda, mida sa oma silmadega praegusel hetkel näed ja mida sa tajud praegusel hetkel, see on sinu enda loodud, sinu enda projektsioon. Ja seda sa oled kunagi siis nii-öelda seda energiat, seda sagedust, seda olekut oled sa endas nagu kandnud, kas sa oled sellest teadlik või mitte. Sa oled seda õhkunud endast ja läbi selle oma oleku siis kujuneb sinu füüsiline maailm siin. Kui sa oled tasakaalus neutraalsusest rõõmuni, siis sa saad kogeda ka neutraalsusest rõõmuni kogemusi, sündmuseid, inimesi vastavalt sinu olekule. Aga sul on võimalik näha siis läbi illusioonide, kui sa jääd enda sees ausaks ja ka tasakaalukaks. Eelkõige ole endaga aus. Mitte hinnanguline, vaid vaatlev. Ja tõde vabastab, isegi kui see toob esile ebamugavust.
las see ebamugavus olla. Ja siin ma näen siis teil nagu justkui sellist egomaadlust või mingisugune sisemine vastuolu. Et sinu sees toimub mingisugune võitlus või sa ei ole nagu rahul sellega, mis on praegusel hetkel, mis iganes see olukord puudutab või teie enda sees on rahutus, kus teie enda erinevad identiteedid või uskumused võitlevad võimu ja tähelepanu nimel. Te võite tunda segadust, kuna mitmed sisemised hääled tahavad eri suundi ja siin on oluline, et ära võitle iseendal, aga ära võitle teistega, lihtsalt vaatle, lihtsalt lase endast läbi. Sest et teadvus ei vaja vastupanu, vaid ruumi. Ja kui ta nagu ei reageeri, ei võitle, ei iseendaga, ei välisega, kui teil tuleb väljast poolt mingi inimene ja tahab mingisugust konflikti, tegelikkuses konflikti pole olemas. Konflikt hajub alati siis, kui te seda ei toida. Nii kui te konfliktile tähelepanu pöörate, siis ta ongi konflikt. Kui sa seda ei toida, siis ta hajub, ta kaob ära, laheneb, kõik. Inimesed tahavad majandada, tegutseda, teha kõike selle nimel, et midagi saavutada, suhted toimiksid, raha tuleks, keegi teeks seda, kolmas, üks, teine, kolmas teeks seda, teist ja kolmandat, eks ju, et lapsed käituksid niimoodi, et mees käituks niimoodi, et mees teeks seda mulle, et töö juures oleks kõik niimoodi, et töölised kõik alluvad ja kõik on korras ja mida iganes. Et inimene tahab majandada ja kogu aeg leiab probleeme, teadmata seda, et tegelikult kui ta sellele konfliktile tähelepanu ei pööra, ta laseb sellel lihtsalt minna, ta lihtsalt ei võitle ja vaatleb seda olukorda, siis see konflikt kaob, sest see olukord laheneb. Ja tihtipeale nii naljakas on veel seda tegelikult tagantjärgi vaadata, et kui inimesed ütlevad, et kui sa seda konflikti eirad, et siis, või seda probleemi eirad, et siis asi võib hullemaks minna. Ei lähe hullemaks. Tee mis tahad, ei lähe hullemaks. Seepärast, et kui sa probleemile energiat ei anna, mis ei ole tegelikult probleemi ei ole olemas. See on hinnang asjale. Mõne jaoks on näiteks, ma ei tea, õues on murdunud puu. Torm murdis maha puu. Mõni vaatab seda, oi, näed, puu on katki, murdunud, maha kukkunud. Ta ei näe sellest mingit probleemi, aga teine inimene vaata seal kõrval. Issand, jumal tänatud, et ta kuskile auto peale ei kukkunud. Issand, nüüd on see kõik, kes see selle ära koristab, igavene jama, vaata, nüüd see torm tegi seda ja teist ja kolmandat, ta nagu puhub asja nii suureks ja ta teeb sellest ühe puu kukkumisest sellise poleemika või draama ja ta annab sellele nagu nii palju energiat ja ta enesele teadmata, ta annab endast nii palju energiat ära, keskendudes sellele probleemile või sellele olukorrale, mis tema jaoks on nii dramaatiline ja nii kohutav ja nii õudne. Ja siis ta eietab seda võib-olla nädalaid, võib-olla kuid ja ta annab endast selle energia ära selle asemel, et ta näiteks lihtsalt vaatleks seda puud, ja kõnniks edasi. Või naudiks selle asemel, ma ei tea, ilusat ilma, vaataks linde, putukaid, ma ei tea, mesilast, kuidas ta õielt mett korjab. Lihtsalt naudiks oma elu. Ta ise nagu dramatiseerib asja ja ei ole probleemi olemas. Ja see on nii naljakas, et ka mina nagu kunagi arvasin, et kui me silma kinni pigistame, siis probleem kasvab või
või me ei lahenda seda probleemi või asjad ei saa lahendatud või siis asjad lähevad veel hullemaks. Aga tegelikult ei lähe midagi hullemaks, vaid kui sa ei keskendu sellele, kui sa ei pööra sellele tähelepanu, sa lihtsalt vaatad seda ja kõnnid edasi, ei tee välja, onju. Või siis teine asi, kui sa tõesti tunned, et midagi ärritab sind, siis puhastad. Sa puhastad selle ärritava faktori sinu enda seest, seepärast et asi ei ole selles puus, asi ei ole selles konfliktis, asi ei ole nendes inimestes, asi ei ole selles tormis või selles autos, mis võinuks sinna puu alla jääda. Asi on sinu emotsioonis, sinu sees. See olukord lihtsalt tõi selles sinus endas välja ja nüüd on sul võimalus see puhastada ja vabastada. Et see teinekord lihtsalt enam ei ärritaks sind. Et need konfliktid ja olukorrad tulevad kõik sinu enda seest, mitte kuskilt väljast. Ja täpselt samamoodi suhetes, töökeskkonnas, absoluutselt igal pool on võimalik enda emotsioonid puhastada ja vaadelda seda asja lihtsalt vaadelda, vaatad, viskad pilgu peale ja mõtled, okei, ma lähen edasi. Ja see ei ole mingi probleem sinu jaoks. Ja konflikt hajub ja see hajubki, see ei ole enam päevakorras, see ununeb, see kaob, seda ei ole olemas. Sa ei mõtle selle peale, sa ei anna sellele energiat ja sa saad nautida jalutuskäiku, ma ei tea, liblikaid, tuulehiili sinu põse peal või mis iganes. Ja nii on. Et ärge keskenduge sellele ja ärge maadelge iseendaga, vaid puhastage ja ärge andke energiat asjadele, mis röövivad sinu aega, mis sul on antud siin maa peal elamiseks. Et siin on ka kindlasti sügavad emotsioonid või sügavad tunded, mis tahavad nagu voolamist saada. Ja te nagu liigute võib-olla ka sellise või keskenduda selle vaimse külluse poole liikumise suunas. Ja usaldada, et usaldada elu. Ja sinu elul on sel juhul rohkem sinu jaoks varuks, kui su meel praegu lubab näha, sest meel on väga piiratud, tema ei näe mitte midagi tegelikult. Tema tahab ainult kontrollida ja et asjad tema järgi käiks. Et ühendu oma sisemise vooluga ja küllus tuleb siis, kui sa ei püüa seda juhtida, kontrollida, vaid küllus tuleb kohalolus ja rõõmus, neutraalsuses, teie oleku läbi. Ja siin on ka sünkroonsused. Sa oled võib-olla midagi märganud või miski jõuab sinuni. Ühte lugu või pidevalt. Aga sa võib-olla, kas sa oled märganud või ei ole märganud, sul tuleb olla tähelepanelik ja kuulata, märgata ja usaldada olukorda. Et ära otsi mitte loogikaga asjadele lahendusi ja ära otsi võib-olla loogikaga neid tähendusi, mis üks ja teine võib olla, vaid tunneta sageduslikult enda kehas. Ja võib-olla teil on mingisugused unenäod, mingisugused juhuslikud laused, mis kõnetavad teid või te tunnete mingisugust sisemist tunnet millegi suunas, siis liikuge selle suunas, seal on midagi teile. Ja sa oled nagu liikumas tasakaalukamasse kohta. Ja see vana maailm, kus sa varasemalt olid, see ei vaja enam sinu kohalolu. See tähendab, et sa jätad selle maha ja
ja sa ei anna sellele enam energiat. Sa säilitad ennast rahulikkuse, vaata, kuula ja lihtsalt usalda, et kõik, mis toimub, toimub sinu ärkamise ja vabastamise nimel. Et sa nagu liigud iseenesest, sa oled juba enda käest tegelikult küsinud küsimusi või kui sa hakkad neid küsima, siis su keha juhatab sind iseenesest. Ja sa ei eksi sellelt teelt. Ja siis sa hakkad alles päriselt nägema. Ja sulle on tulnud sõnumikaart ka see, et kõrged standardid tähendavad enne kõike seda, et sa oled ise enda ees brutaalselt aus selle osas, mida sa tegelikult siis elus tahad. Ja ma ütleksin, et kui sa pole nagu täielikult aus oma nagu tegelike soovide suhtes, siis ja ma räägin soovidest, mis on tekkinud, mis ei ole tekkinud puudusteadvusest, hirmust või kompromissidest, vaid nendest soovidest, mille suunas teil on nagu justkui sügav kutse, mille allikas on sinu hinge hääl või vaimu hääl, et sul on vaja edasi liikuda vanadest standarditest, välja nendest liikuda, mis pole nagu olnud ausad sinu tõelise olemuse suhtes. Ja sisemine üleminek saab juhtuda alles siis, kui lased lahti sellest, mida sa arvasid, et sa peaksid tahtma või sa tahad. Ja ausus iseendaga on nüüd väga oluline. Sa ei saa luua kõrge vibratsiooniga reaalsust, kui sa nagu poolikult tunnistad, mida sa tegelikult tahad. Ja sisemine võitlus tekib sageli just sellisest kohast või sellest, kui teie eri sisemised osad tahavad erinevaid asju, et siis toimub see lõhestumine. Ja just nimelt võib-olla need standardid aitavad fokusseerida, mitte siis nii-öelda ideaali järgi, vaid sisemise tõe järgi. Ja sinu sisemine või siis sinu see küllus ja loomisvoog aktiveerub siis, kui sa häälestud sellele, mida sa tõeliselt ihkad. Mitte sellele, mis oleks mõistlik või et teistel on ja mina tahan ka, vaid oma elu. Vaid see on nagu elu sinu sees. Ja sa võib-olla ilmselt kardad midagi täielikult tunnistada. Mingisugused märgid justkui viivad sind nende soovide suunas või juurde või te tajute või tunnete äkki midagi. Ja sind kutsutakse justkui looma võib-olla sellise aususest, mitte kohanemisest. Sa ei pea enam ennast varjama ja sa ei pea oma soove varjama, vaid liikuma nende suunas. Ja sellest vast piisab. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast, loodetavasti oli sellest ka abi ja
kohtume juba järgmises videos, aitäh teile!